gini kendiat singi ngaya tu ya pi ngayo masngap ya kowe ka sermon ngayo masngap ya kowe ka jingya tu kana ni ka jingya lap ya ketin ke jomble na we pastor bade ukhasi ni pastor ngam tip ka balang ayu tang bala pelaj ko YouTube ngayo masngap nama YouTube tang kendiat singi ka tu kat ni utau pastor apa kata ka sermon kata ka YouTube ko pelaj Wia tu khana wia lap hanta wia lap syapang ka Christmas ikan ka khubor Christmas bala Januan. Te uni pastor kata ka YouTube kata ka sermon ka wia lap kata ka video ka bangangape. Uni pastor upong jaket. Mo upong jaket upong kut upong jaket. Te penegam itu microphone ni bakum ni ba penyeng ni ba suruh bo apa rendang ni hajar skor. Te nanta idon sa ka flex kumni ni syadien kumbadan hangni dan kumni reflex kata ka bayang pastor banyala te don su aku mahi sai jadi pangkai berit banai air yu imat te nalo sa kata don ki stranger dan ke pulpit halo kata ka jaka ka bayang banyala mo ta pastor phong jaket dengan mikrofon dan ke flex syadien jomu dan pangkai ki stranger kum ta tete oni pastor kata ka jinyalap ka jubu agak ka sermon ka buai la magani YouTube wong kumni Wong Christmas kam syamdan apa ke Bible? Sengak mah? Wong Christmas ka kam syamdan apa ke Bible? Ka absen teringi kam syamlap apa ke Bible? Wong balai ni le kemen ya Christmas. Bu jingkeli kita ki pasngap yu. Susu wong kum ni. Ngidei ban le ya ki tang badan apa ke Bible? Om ta pastor. Bayala abang apek apa ke YouTube. Utara pastor sengap ha wong ini tin ngidei ban le igi tang ki badan apa ke Bible ka Christmas klam tho apa ke Bible absen tarik ngimlak ban syam disembar ngimlak ban syam wong balai bi le Christmas wong ni pastor bapong jaket wong ni pastor badan ya ka flex bapengkam mikrofon penengkam YouTube nam ta banyalap dia boleh wong le tang igi ke badan apa ke Bible sabisha ni mapi ulah penengkam le dia katakan rukom keren ke jong rumah sabishari mapi kiba syampan sabishari tentu hak ni kapor tentang kwa ya kabangan yati ma menyalek Bible study lani benyapej lah tu kan dikasih absen tadi ka decision yang kepala kai Jesus Christ lah tu ni benai lani kan dikapor ka ngilek kemen Christmas kan dikentin Christmas ni din Christmas ngam kwa benlek banyati Bible study seperti kita ni bro ma nangis kan lah pi kenal lah pi persiapan pe yang ke YouTube jong kebalang pernah benyi ya ki sermon ki rem ka pastor jani lah hikai lah depan ai lain lah depan hikai ban company asang jigini ki baro pila ban kenal kita sanang lepek ki YouTube tu lah no keberan po ka YouTube channel ke bala depan nyala apa ka jing sang Christmas si selip ban pek penyo jingkai halo gini bro akan gemir ngam menwan ma ngam menwan ya ban ai Bible study halo gini ki baro Halo gini ki baro. Ini tamu syukur mau biang. Yo lesi ki brio. Ki para banget ki parlo ki jok pi inong. Kumno pi le Christmas. Bamdan po ka Bible. Kumno pi le Christmas. Absen tarik kamdai kata badan po Bible. Syubo tang ini jing i dekat Bible atli arbenta. Bo dang ini po ka jing mo perkat di jompi sa ai di kini ban puli ya kita ki bakal lima. Ai ki ban puli room ka siti jong po sinong room kalnong ka bakat sa ko dekat ka basan adu ban rio. Ladadan bakali balai via Christmas ka apusan balai via lekmen kumni via lejisen pelong jisen steng mir su ai ki room ka city du pos ki room nang khasa ka basan du ban rio but ai ya ki ya ka kting du balai na ka city du pos ki kolosai kan nang ka ba ka bakat rio khat nyo sau kli ki du khat Kolosai kung nabaar perkat rio khat nyo nai jubak le wong neo na bangile kum tam ta su ai ong puling ni kiting ki jong blai pin sayo e jubak ladadan bakal lima ban penkut ya kini ki baru ki ba na yo lampran ni pangri ketarik ke Christmas ni baru ban penkut kini ngamen jor bak wai ki jingong ka bang yo sngo bak jingong jong apa ngasuo ban pedian ya kata ka jingong kolong ni kata ka jingong kolong ni Baga absan terik disembar kamdai ka buat dia ke Jesus Christ. Namang ngimtip teh, ngimtip ngim syai ma. Ngim syai ngimtip ti kena awat ni ki bril ki bala ngam ya ka dia jom blai deh. Dan kita celebrate benai September ru hitep. Oktober dan celebrate. Tak kena jingong kum ni.
Kaabsan tarik Disember kamdai ka singi birthday ka jong Jesus Christ. Hendeng ia lekmen kum ki Kristan haka absan tarik Disember ya ka jingwan long breu Jesus Christ. Tang kita gentiang na subon menjori kata nakuat untuk kot iki baro. Ka absan tarik kamdai ka birthday ka jong Jesus Christ ka bang ngimtip tikna teng hapanong gumta. Hendeng ia lekmen ngia pelong Christmas pelong jiseng haka absan tarik kadau kalau namar bangikan mau ngismo kemen ya ke jingwan long breu Jesus Christ. Kemarin pastor akan dikasih sermon kami kita pelai po YouTube ke pengalap sengap yang bah mentip mau kalau tarik ngintip tamai kali kau ngintip balakha deh balakha. Di subupi perkhat mau superkhat kan ni lada omdon absan tadi kita kemut ngim ya le kemen ya yo Jesus ya ke jingkha ngim yo ban le kemen lada omdon absan tadi ke bagi kelum lang. Ya nak kadang-kadang kali kasih ke kerpang walang ngintip laga dekat nu tarik sisa hende absen tarik ngilapun kerpang ya kajing smokeman ya kajing walong breu kajing Jesus Christ ai mu utrai lo bagani kasih inya phajak tin humlai hagan gapor kamta kan kamir ka khubol menta kamir kamang kwa banra habidai ba khubol Christmas sebagai kajing walong breu kajing Jesus Christ kadai ka filaban syam na kasiti kajing pol syaki Filipi kalau ba kan har ka santer ter hadu ka bapra anong ba kan har ka santer ter hadu ka bapra pila belengo balai agri ka singi ka pamenta ka singi Christmas ka jingon long breu Jesus Christ di chala pet Matius day la dem pet Lukas kalau nong manikong nong ba ngapa ka on pai sa ka kitab selection ka city ka jong post Filipi kalau nong ba kan har ka basan ba ka bapra Ali snap syaskor ya pelang ya pulilang kai kemudian ke kubur hak ni ka ketian ke jong utrangin ya puli wong poli ke bangai po Filipi tu yo ya kani ke jingmut hapi kabala lomru ho Christ Jesus yo ya kani ke jingmut hapi kabala lomru ho Christ Jesus ubah habula long ha dur blei shem la nyo ya kaban bat banlong maringkat badu blei. Hendak orang pensudaya lagi, udah sim ya kedur merau, habula jalong haka jingseriem kibreu, tebala sim ya hakarukom kemubreu, ulale red ya lagi, habula jalong bakongu, wat hadu kejinyap hoy, kejinyap keding naken, kejinyap keding naken, kata kali kubur kok ora agak gambir, tambah ulap pensudaya lagi, but sim ya kejelong merau. But kuma Gabriel wat banyak du halo ka dikuna kadi ka khubor Christmas ka jingwan long breu ka jong Jesus Christ tang kendiat i bonus point ya bi ya kani ka dekat dei Gabriel ka padang kampakala kiong Jisu ula pensuda ya ladi hang ni de kiong ula i no i jinglong blai ka jogu ki khot ya ka ha puli theology ki khot ka kinetic theory kenosis theory kinetic theory tang bonus point ya bi yang bau Jisu habu wan long bri selap thei dei yong la i no jing long blai ki jomu mun kamut bau dang dan apa ne udei blai endo wan long bri banon khal ba ka beri la i no jing long blai kata kali ka ba ki bri ki ong le ba kani ka ki khot ken i khot i kitien ong ula pen sudai la di ulong maran kat bo blai udah ni ka dur blai ni ula pen sudai li ki oh la i no jing long blai ka jing long bala ban le lut ka jing long ba don bo ka jing long bala ban tip lut lai lagi tahu baru. Dia katakan di kawin sebagai teori kaba, ladang ipek pat kum ka jingmut jangan di dekat deh, kamu sempren serta. Buji suwi no ke jinglong blai. Itu ita di tan bonus point yang kuat mana ayam bi, bila pun buat ke jingmut berkat kam tak kiba ye yang kecing ke jomblai, pensa syam, pensa ngap penyak slow yang kani kawin kot ka kinesis theory, ni kinetic theory. Habis bakal ni ka bentar jong kecing ke jomblai ni, ini pengalap pulih. Kajingmut jung kini baru upol kwa banong makata kalong ba ujisu ulong marengkat ban blai ujisu udah ni kedur ke jung blai ujisu udah blai Henry hakamiet Christmas ublai ujit ban penret no ya ladi pensudai penret ban penret no ya ladi ublai ujit ban wan long breu ban wasyem ya kejing long meral ban em ko ba em ure pai ba manga wapi syadu kejing yapkan kata kan kejing mut udah hatai kerdan de ban long ko bulai te pi bakra wai ke
Ulang maringkat berbelai, dia belai ulang maringkat baru belai kupa belai mensim koi. Ini hakamit Christmas ompol open rate no ya lagi. Hakamit Christmas kabangilek nang nantam kemari open rate uhyang nang tai. Open sudai lagi. Kumnu susu ko, hakula jalong wala ko mo. Ula pensudai lagi udah shime kedur merau. Habalo kaji seriem kum kibriu. Udan hantai maringkat berbelai. Hakan ni kerdan burang tu bakram. Henry hakamit Christmas ula pensudai lagi. Usim ya kejinglong merau, usim ya kejinglong beriu, uhyar. Ublay ujiet ya kejing surit. Kata di kejingbut kebupuar kuat benang. Ngaptip kanika Christmas kapun kenmau ayu ya pi heroi yanga. Kanika Christmas kapun kenmau, ublay ujiet ya kejing surit. Ublay ujiet ya kejinglong jong kejing surit. Ublay ujiet ya kedok luot jong kejing surit. Tadi kau kenal yang habis dia menikah Christmas usnem aja apa? Boleh badan bol bakra babiang baburam nadam sedam. Ini open sudah open red one year ujiet ya kejinglong merau ya kejinglong beriu ban imkum mangamapi nam ta jonga jonghi. Ini Christmas kau kenal yang siapa kejinglong kejong Jesus Christ hatu Jesus Christ umlong sih bersurit. Nadu pada kah wana Hasan kimrah kejaka kabarit. Uim ko ba mga bapi kiripat ba? Umim ko ba isim dai? Umim ko ba Herod kumpilat umim. Umim kejilong ka pasurit uni belai. Om tak kata uni Jesus Christ kapan maya kan Christmas bau side tu ya kejak kejong kesenran kejong. Hatu tahu dai piu beri pasurit. Kani Christmas kapan mau ya bau Jesus Christ uya keren mati malah kentai. Apa ka imlang kesalang ikipor ki jongu. Kani ke Christmas ka peken mau ya nga. Kung wala puli menena keting ke jong blay. Ba usong dakakada kum usir. Banrung sa Jerusalem. Usong dakakada kum usir. Banrung sa Jerusalem. Lada umday ubriw bas murid tepi. Manuhi bansong dakakada kum usir. Way bansong ubriw kraw. Badan buram nagi baro bakami lagi usir usong dakakada. Kini baru kini jinglong di Jesus Christ. Ka Christmas kaya tu yang bu Jesus Christ di beriu was murid habuan sebeli selapor teh. Nado dang ha. Hadu mandaya ku di beriu was murid. Ulong lu usiamiu ya kadur ka jung syakri dai Matias nomor arthod kat arfra. Na bau ku lu beriu Matias arthod arfra. Na bau ku lu beriu siam lawan syaka prothe. Ya ka on syakri ya kani ba on syakri. Baru nanti lah kejengin menolong Jesus Pak ya tiba bulan. Ukleman ban syakri ya. Baginya kawet pangkai Jesus Christ. Baginya penkup pangsiat ya. Baginya tungsi ya. Umkuat upet Jesus Christ lagi dia baru ada kemai di gospel. Upet kibri umut tungsi ya upet. Nomor bawan bersyim ya kajinglong kapas murid. Kani Christmas kemau yang ay kajinglong kapas murid kajing Jesus Christ. Kajing palang kalau hatu ngilong na yang kum Jesus Christ. Ngikop nem yang kejilong bersurit kumakop mau. Hatu ni jin nem bersurit kumu Jesus Christ. Ublay ujit te bersurit. Umdi ublay la suam ya le selap pertain wan long beriu Ublay udah jit. Kanu lenti ke babiang yang pendiam ke pertain. Pakai lenti ke babiang man pendiam ke pertain ke dai bu ni ublay unhap penrit ya ladi. Ujit hi bau penrit ya ladi. Penlong ya kata keciem ke baim kibriu. Ya kaman long ke jinyap halo ke dimana pakai Jesus Pak iki babun kanung mun dapat jong ajang piki bajiet uli ulai bangin smuret kadi ri kubur Christmas ko ora nak dijulai ha dengan biet komta hatu pi yit pi yang ajong jiem pilong ne gibril ko lakup da ke smuret ko bolong di ulai ko bolong ni Jesus Christ hatu bidan ne em ka dinglong jong ke smuret apo jong pi ni pilong man gibril ki basarong Yo kadonu ke Jopi, yo ke jin Jopi, samlai kilok mi kilok pa kiran ba kinong elang balang ru, mangaru. Yo ngi sarong penban. Nyimdon ne ya ke jisurit. Akan mau mengapuli apa gua di udon di ki baya puli lang ke ide engineer.
Kino treasure ka bala het tulop ha kata kentin. Mo kila lagi buat ikerdan ke bahaya apa kam kam kidan. Di kini yawan pulilang kini wilang kaya ki banget yawan pulilang ke jaka. Di kidan armut na pre joki. Dan kata kami kasih kila kini ki armut na kini no treasure ka pahu bisa mo ki om teto menta kasih sponsor no ya ka meet. Ya ka do na menta ka lunch ka manginya ba mo college. Di kila ya keren begini kai keren berkup nak biang lai penbiang maki lai bisa hit do nam tamanya bamlon kata kasih de wena plan jakit ni ki arngot buang umno imat budan beriu udah dan kata kejinglong was mumeng so sorong mau bula kado pat boy payo penyabam tapi ulali penkhana beriu kata kerum ke usak lai tulut mata bet asya kasih ni I will sponsor meat for all of us to eat. Kita perlu jangan bilik lang nak kasih nani, bilik lang nak kumbalan. Ya le, oh lah itu yang ni ulah sorong mah. Tapi bila le sekali kerum li, itu apa yang muda? Tomorrow me and my friend will sponsor meat for the entire college to eat. During lunch time, buat bagi pam jasi. Poila siya step breakfast step for breakfast dengan pam jas step dengan disha step. Wan song ajan jonga, but kita perlu dengan disha dengan pam jas. Wan omel kumjui kentin wan itu saya. Amen. Today, me and my friend will sponsor me. Hakata ka jingdom ka jonga. Ong na kating kasih tahu wai song lang parlo. Pet ni la put ron sing. Pet la put ron sing. Kacha balik sponsor me. Si bet suaban baru lahap announce bagani kami sponsor makian. Nga no itu perlu ka jing klaim put ron sing kami wai mah. Hak jing bitar, tinju play ko ang tarik Matias naman rio dekat baaralay sa puli. Ang juput ron sing ang tinju play. Hilang ke brio ko mundo kibakop ya kajing sarong, lani bakop ya kajing rio play, ne kajing suret, hak kajing yam kajong hi. Utrai isi bahai kibrio ko so crowd tip hi kadi. Ya kibrio ko sarong utrai isi bah. Udah syunyap ngalaw ganti. Ubrio ko so crowd udah undong syun. Ubah mata be jong utrai. Om ni mau syun utrai syun eu. Sudo. Om ni manga nang syun nang ngai was so crowd ni manga syun eu. Nang nga so sarong nga so mende utrai ba syun ya. Nya puli ni kong Petros kalau pasan dekat pasan hadu benriu. Nya puli ni kentil. Nengkau Petros no pasan dekat pasan hadu benriu. Kum jo phi ki samna to kong wa ha become the man. Hene baru to punya kop ye gaji surit ya ka chakri parlok hi. Nama ublei u yale persya ye ke sukra. Manu yale persya ye sukra di ublei. Wat ong bau kita ke sukra ke yale ublei di ublei wa yale ke sukra. Hene haki ba surit u ai ke jinga ye. To pinret yale di nama kata apa ka ti ba krawol ka jumblei bayu un kra ya pi hakaya wa biang. Ublei isi bahai ublei sarong di sokra bersisim dah pila sarong lada nganga sarong pi sumeng nganga sumeng deh utrai sunyap sun emengi kat kum keti macam unyale persyak ro yengi trai isi bahai yang ka pop coba ji sarong om tang pakai ji sarong ka pop bitip kat ji sarong ru ka khang la yang ngai pi benden ji deh badnu lada don ji sarong deh nyimlak benden ji deh bandikong bad ki banget kat kum ka Filipino no maa dekat ke balai besar nginya puli wanle airu da kajing pen lani da kajing sarong Filipino no maa dekat balai besar wanle airu da kajing pen lani da kajing sarong Henry da kajing surit dan nyobi perlu ke khambha menyel dia klem dak mi we tangi lagi jonghi Henry we na pi ya ki jonghi we patken pitip balai u pol thoi kan dia ka puli ne ranu dekat besar do prang no maa nama po balang Filipino dan kajing elek dan diberi wasarong. Wanle iru da kajing pendela ni si sarong ulah ong suah ka dekat kepala. Kebesar. Piale apa balang Filipin. Prabangai piale, pia penibor, pia tenjuk bor. Wang wanle ini baru tuyo ya kadi kejumut api ko lalong ro Kristus. Yesus longkat berbelai. Dia dekat berbelai. Ya lemar kan ju. Klem yale klem penibor berbelai. Disuli penrit ya le. Wong yo ini kejumut api ko ki bangai po Filipin.
Kalau nong kabasau pe anu ki kenthe ki bayale apa balang klipi nong basau dekat paa ngakerpa ya ke Yudia ngakerpa ya ke Suntuki banyak ka ju ka cuma dau trai kini ki anu ki banget ki ale takada ho video ni ka mesim de ji sarong dai omla bandan ji dai ber ki banget ha ka balang jinja ada wave ya pene ada wave la ban balance dai ada ka mesim de ji sarong kadon ha ka do ka jonga ka jongpi kum ki banget dai jinja po ka balang bandan ka ji stu jumut ngimla perkat iki we kitur ki bana kamsi so ngimla perkat lem ini takara po lu mi klipi pensi Jesus Christ usarang mau kat mau dron ni kabor usarang mau li bersuret wong po kabar ngimla pada dia deh video di kamsi di usarang bat kiri pai ba Matius nombor atulai dekat baan adu menyong ngam pulis sapuli ma bat kiri pai ba hinomla pada dia deh video di kamsi ni kadado usarang Matius nombor atulai dekat baan adu menyong kini ki Farisi ki nong thok pitep ha kini ki bri ki wasarong sohok kini bri wasarong sohok bakat maki umdan syuk takana mla bandan jede be kiri pai ba por bayat na ki hapai kiang ki wei pat ki hapai pet o ki riam ha ki shong ki jing ki ye ki jaka shong ki ba bakra ki ba hakmat bakini e ki bri kadon kan ki sarong jo ki sohok kum kiri ki bri ki mla ban jede be pai ba mla hiru chúng ta chỉ đây một bài bạc, ta đâu chỉ sụt tim như kiểu con đứt như phi Pharisee, con đứt như phi nông thọ, phi phân bạ cái gì kia bạc kết, ta bay cái bài bạc phim lạ bên nhà làm lên, kita mesin sarong cũng đâu phim lạ bên nhà kết lên, những cái bài bạc cái real bài bạc, hari hari ini Jesus Christ fikir mau, nomor budi usulit ke bawah mana, awan Christmas, bak kebak klaim lu tohi, uyok punya selok, bakin kibapang yang tholi tohi, uyok punya keren, uyok pun kia. Bat kibadako bat kinongkrong ule baya bamlam bat kijentil ule baya yalam baya senang baya hikai sisim lo don kajim sim ji sore de bat kipai ba ula banya de hendre lada de bas don kadoro jeng di sorong omna phidon shajrom kata kaji sungo ko jong hi kaba ngimla badan ji de haba gidan ko mesim ji sorong kabalai ngimla ru badan ji de bat ule Isaya nom khasau adakhat bakhat a teter hado aku ali ni puli katuan di dikat baru belai kena pada ke jede ladang gidan ke mesim jo sarong Isaya nom khasau adakhat ka bakhat a teter hado ke ba aku ini puli tang katuan ni bong ni puli lut kong ni kumno mela ham na mede kolor syai kun jo ka step kumno la ordinary me shkendo wala pun judem wala jupendem len ni kijai benriu temela ong la ka do nan kiu shabneng ngan kentiu ya la ka khet haneng ki khlu jong oblai bangan song halo lum ke jing seng hake bakut shapang shute ngan kiu salender kilo ngan longkum ubah jurong tam penban on sapeniar ya me shadujok shadut trai jong haliu long kibre ki basoro ki longkum uni Lucifer ni angel rang ba jong blai usoi ta pin kwat menyerong marangkat bat blai bat blai nom la bandan jere bandu lai na tang haka Trinity lai we blai bandu la bandan jere ko marangkat badu bangi ngi ta ki khun ngim la banong marangkat hakertan badu habagi don ni ko mesim jam ji sorong nginum la bandan jere badu blai problem nam khat real ka khat pra pia ma wai ngin tin ka ji sorong kali eswa ka jinjat ka mesim ka wasumeng haswa ka jingkelan ubriu basarong kabriu ko basarong kajinyak kala lupa ka diujok kala lupa ka liulong kala lupa namal bak phim kwa ya kaban mani ni ban pendam apa jun sai pitip ini gibriu ki ikot ki atheist gibriu ki banget bang pedang di badan ulai ngangis ke bila yo semua kini gibriu ki ba sarong hado rata gibriu basarong hado rata pitip kini gibriu ki mundo kim ngete badan ulai kim pedang lu badan ulai labu jikli ki kau kumne roi na ple kita makan mau lakli ka kau kumne subuh menta apa mengai badan ulai subuh menta uni ulai bagi Kristen ki mane uni ulai bagi Kristen ki syakri ulai jo ki Israel wan upon pau ba uya keren na phamar khmat wan menta uya shong ni uya ba uya khana ba uya keren mo peni ba ulang udan kli ya ka hatu pha phan nge ne phan mani ne em yu chong lu ble ong ka dik the ka sarong ka bang pedang pada lu ble ko
La raja shisha kumta. Bumi belajar ke Israel, belajar Kristen wan beri syong menyakren bat nga. Nganom tre iru ban mani yo. Nganom tre iru ban dem ban. Penyaro yo. Hi kita bro kali ke mensib je sarong. Sisi bala sarong dai wat yo boleh umkuat ban pediak. Pitep mano ban lek dujok. Nam ta jopi. Kila menang let dujok ki bom puli Bible. Kila menang let dujok ki bom wan jisen ke sta bi ong la ban let dujok ki bom pen baptis la ban let dujok bom sim ji khawai tu trai menang pi Sibur ba ki bri benan habdeng. Ki bom poi jisen ki bom puli Bible. Ya kini Bible kami dan sibur ba ki bandar apa beneng. Dikenai kata. Ki bom pekram siap la pen baptis. Sibur ba ki bri benan. Jadi ki bri ko let dujok nanya tu ya pi. Di ki bri ko sarung Sumeng kiba kentaj ya boleh. Kiba sarung sumeng kiba kentaj ya boleh. Kibri yang boleh pak. Boleh pak kibri syadu jok. Kicing tahu boleh pak syadu jok. Boleh nyat syadu jok. Nganoi pi ke jisisha kamde kumda. Boleh dalai umju pak, umju nyat, umju kenyat. Ya kicing tahu jeng syadu jok. Kicing wan pelat yem deh. Upai Jesus Christ wan pelat yem ini kira dujok kedeng kebab. Hende mangama pi hiem. De mangama pi kibri hi kibajit pen dujok. Tetep hai kali gawe kibri panan po dujok deh. Kide bala kentaj yo boleh. Kimde yo su rumah kuno po dujok deh. Kide kibri kibatip ek shisha. Kide kibri kibatip ban habdem ban mani yo boleh. Kide kibri ko la shempang ade Jesus Christ. Ki kentaj ki sarong ka dulu pejong. Kide kibri kita tu po dujok. Nama apa dujok? Kali kerja apa ublay, umbiwa cingero, umbiwa cimani. Bat kin lapoy entah, kin koordinat. Ngomong pakai dujok kami kerja apa ublay melak bandan, udah nih kerja baru un operit. Henai hanta kibri bandan, kali kola dan dujok. Kerja penkut akan kau kubur Christmas kau entah. Tuyok pi kali kerja buat, long pi bolong Jesus Christ kup, dia kedodot, jong kerja surit, ulang marengkat ublay. Hendak kasih Christmas wan long beriu setelah pertai wan penrit yaldi. Tolong pi kumu beriu. Kumbalong Jesus Christ. Ya kali kejilong jom Jesus Christ. Todan apa jom pi. Lalu bidan kata kemesim jom Jesus Christ kadodo Jesus Christ. Tuwe no eka. Penmi no eka kadodo jom pi. Bread no eka. Ban long beriu surit habjit. Wadong automatically sibet tiak la long no ya. Habjit habrai kut. Ban i kemesim jom Jesus Christ habrai kut. Ladadan habrai kut ban i. Kemudian sang raja poi senam ne poi benar kata-kata raja pinhap raikut mengan dengan beban kup dengan kup kasong karai kajonga kajongpi ladangi aila yang di sorong maka sesya kajinjongi suki kan bam kan kurup dia kajingi kajongi kan bam kan kurup kasong kulai kajinjongi baka sa penyap ni maka ji sorong kali iswa kajingjat kami sim ko someng iswa kajingkelan Susi wanya tu efi ko ki prabnge pokok kebalang wiran dan ini kendiasi yo semua kubur habagi rangba pastor dan pesan kilik ban ruyi si prabnge lawan si yang pi yang jangaru kilik pulong ji duai mo ya kau superman ya karo ki jongki de penyar wai men bu jing duai kai pesem akan ke sing Christmas ka Christmas susi banyak semua yang kubur lagi di rangba lagi di noy lambalang badan kilong ye kempedian ya ke jingwan ke jongki Kemtre hiru wataman plie ke jengkang. Kiparbangan kita. Perpedian ini syaka ye men bu jing duai pelong jing duai. Abang perkhan yang kata, kapan nak kre ini kecil jumlah nong. Pi kentaj isyakri jumlah lele. Hari ke mama kalau baik untuk kedua nur ke jongpi. Kan kentaj sendiri jumlah. Kata ke mama apa? Pinang kentaj isyakri jumlah berwan bu jing duai pelong ya ke jing duai kerpam lele. Henry Lara kata kedua nut, jangan jadi someng, jadi sarong, jadi pedek, kadang, karena ya itu, kabama kalau bayu kentai sendiri turai kenrat, pidang kentai syakrim lele, ni kentai kenrat deh, om dan jingknya su dah kawepat, ya kebanyakan pli ya pi, Hebrew nomor 10, kata arti rio artinya. Begini Christmas kan mau yang ayah pi, sebagai jadi sore kejung Jesus Christ, but begini Christmas kan mau yang ayah pi bangiru ngide benlong, kubalong Jesus Christ. Ban jiet yang jinglong jeng jisurit ban im kum brio lika brio ko surit ka samla ko surit hai day pagni jingem jeng selapat